Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mau fakamālō atu Sīsū. Kuo ke kei ʻomi ʻa e faingamālie kiate kimautolu ke mau ʻaʻahi ai ki ho Saione. Mau lava mai ai he ʻaho ni ke mau fanongo totonu ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu, koeʻuhi ko ʻemau palesiteni. Mau kau fakataha mo ia heni kae ʻumaʻā siʻono hoa. Mau lotu atu ʻOtua, koeʻuhi ko e faifekau ʻo e potungāue ni mo hono hoa mo e fāmili. ʻEiki, mau hapai kotoa atu pē kinautolu. ʻAfio mai ʻe ʻOtua ki he kāingalotu Sīsū. Kuo mau fakatahataha mai ʻi he ʻaho ko eni ke mau kamataʻia ʻa e siasi ʻo e ʻAfiona. Ko Pētelihema Sīsū. Mau lotu atu ʻOtua ko e hā ha meʻa te mau fou atu ai he ʻaho ko eni. Hifo mai ho Laumālie ʻo tataki kimautolu. Mau lotu mo kole kiate koe e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa Sīsū. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sai, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Pea neongo naʻe fai ʻa e fokotuʻutuʻu, ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka ʻoku hoko ia koeʻuhi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau kei maʻu ai ʻa e mānava ʻo e moʻui, tau kei femātaaki ai ʻi hono Saione ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻoatu heni ʻa e talitali lelei ʻo e palesiteni ʻo e fakakātoa ʻo ʻAositelēlia ni, ʻEsilome Mōlisi, kae ʻumaʻā ʻa hono hoa ʻAmelia Mōlisi. Mau talitali loto fiefia mo loto māfana kimoua ʻi he ʻaho ko eni. Neongo ʻetau ngaahi fehāʻaki, ka ko ʻetau fehāʻaki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi pea māfana ai hotau loto. Fakafetaʻi ʻEiki. Talitali heni ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku tau kau fakataha heni, faifekau, ʻēpeli, ʻumaʻā e fāmili, pea pehē foki ki he kāingalotu. Pehē ʻa e talitali ʻa Moala mo hono fāmili, pea pehē ki he kāingalotu. Mou meʻa mai he ʻaho ni ke tau kaungā fakafetaʻi ʻa e ngāue foʻou kuo ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻene tamaioʻeiki ʻalu atu malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻi māmani hono kotoa. Ko ia ʻoatu ai ʻa e talitali lelei mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Meʻa mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻoatu ʻa e talitali māfana. Fakafofongaʻi atu e faifekau ʻa hono talitali loto houngaʻa ʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia, ko e kole pē ki he kau hiva ke ʻai mai muʻa ha kiʻi foʻi hiva ʻe taha kae kumi ʻi hake. Fakalata atu pē ko Saione. Mo fakafetaʻi, moʻunga ʻoiauē, ʻo taʻengata. Fakalata atu pē ko Saione, ka huki ai, mo fakafetaʻi, moʻunga ʻoiauē, ʻo taʻengata. Ka viva, fakalotolahi ʻi he houa ko eni. ʻOku hā ʻi he Saame 146, ʻoku pehē mai, Mou fakamālō kia Sihova, fakamālō kia Sihova ʻe hoku laumālie. Te u fakamālō kia Sihova ʻi heʻeku kei moʻui. Te u hiva, te u fakamālō ki hoku ʻOtua ʻi he lolotonga ʻo ʻeku moʻui. Ko ia ʻoku, ko e kiʻi veesi pē ia ke ne fakalotolahi kitautolu. Fakafetaʻi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tau teuteu, tau kei fakamālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova mo ʻetau ʻamanaki lelei ʻi haʻane toe hāʻele mai. Ko ia ʻi he taimi ko eni ʻoku ou kole ke tā mai ha kiʻi foʻi hiva, ʻoku ou kole ki he ʻasa ke ne meʻa mai, tānaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa, ʻomai e ngaahi vahe hongofulu ʻi he houa ko eni. Mālō. He ʻikai tela kasi ʻa e ʻOtua, he poaki kuo ne fai mei ʻolunga, tatau ai pē ʻa e feinga, he ʻoku ne ʻafioʻi kitaua, ko e lahi ange ʻa e poaki kiate ia, ko e lahi ange tāpuaki te ne ua, hokohoko foaki pē tokoua, he foaki ʻoku taʻefakalaua, ʻoku ne palōmesi, te ne fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi. Pea ʻe muimui maʻu pē ʻiate koe ʻa e tāpuaki. Fakataumuʻa maʻu pē ʻene ngaahi palōmesi kiate koe, talangofua ka ne fai ʻo vakai. Haleluia. Fakafetaʻi. ʻIa Moni, ke ne kātaki ʻo tāpuakiʻi ʻetau meʻaʻofa. Mālō ʻEiki. Mālō, mālō Sīsū. Kole atu ki he kau tā meʻa, ʻai mai ha kiʻi foʻi hiva ʻe taha, ʻo kole atu, mou meʻa hake, lulululu atu ki ho kaungāʻapi, kaungāfononga, ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. ʻaupito. Kapau naʻa ko ha malaʻe ʻakapulu eni, ʻikai ke tau ʻilo tautolu. Ka ʻi heʻetau haʻu ki he Saione ʻEiki, fiemaʻu ke ʻave hotau lelei taha. Ko e hā e kaila ʻoku ke leʻo lahi, fiemaʻu ke ʻoatu ki he ʻEiki. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga mo ngaahi nofoʻanga. Kamata ʻetau hū mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko e Saame naʻe lave ki ai e talitali. Tau sio fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa ku teuteu mai pē mo e Saame tatau. Saame 146, veesi 2. Mou fakamālō kia Sihova, he ʻoku kei moʻui. Te u hiva fakamālō ki hoku ʻOtua ʻi he lolotonga ʻeku moʻui. ʻĒmeni. Kāinga tui, ko e taimi pē eni ke ke fakamālōʻia ai. Hiva fakamālō ki he ʻEiki. Ke ke toe ha faingamālie ʻe faʻitoka ke fai ai fakamālō, ko e taimi pē eni. Mālō Sīsū. ʻAmanaki ke tau ʻohake ʻa e fua ʻo hotau loungutu. Ko e fakamālō. Pea ʻoku fiemaʻu ke ʻohake mei he tefito hotau loto. Tau fakamālōʻia ai ʻa e ʻEiki ʻi he tauhi ʻofa kuo ne fai ʻi he ʻaho ko eni. Fokotuʻutuʻu e tangata, fakahoko he ʻEiki. Pea te tau sio ai naʻa tau ʻi fē. Te mau toe ʻalu ki fē ʻEiki? Ko koe ʻoku haʻu mei ai ʻa e lea ʻo e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko e ʻEiki, ko e mā ia ʻo e moʻui. Lea ko ena Saimone Pita, ʻEiki, te mau toe ʻalu ki fē? Ko e lea ia ʻa e Siasi Petelihema ʻi he ʻaho ko eni, ʻEiki, te mau toe ʻalu ki fē? Ko koe ʻoku haʻu mei ai ʻa e lea ʻo e moʻui taʻengata. Kole ki he tokotaha ʻoku ne ngāueʻaki e meʻalea, mai ha hiva ke tau fakalāngilangiʻi e ʻEiki, tau talaange, ko koe pē ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. Ko koe te mau fakamālōʻia ai. ʻOmi e feilaulau mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke lea e kakai Siasi Petelihema, fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku tolonga taʻengata, ʻoku tolonga taʻengata ʻa e ʻAfiona. Hiva mo e tefito ho loto, hiki ho nima, pasipasi. Tau haʻu ki he lotolotonga ʻEiki, fiemaʻu ke ʻi ai e tauʻatāina. Ke ke meʻe, ke ke lele, ke ke hiva ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. ʻEiki lelei, ʻoku mau toe fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Tala mai ho Saame, ke mau ʻoatu ʻa e fakamālō, ʻoatu mo e hiva fakamālō ki he ʻAfiona, ʻi heʻemau kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui. Pea ʻoku pehē ʻa ʻemau fakafetaʻia mo fakamālō ʻa e lelei ʻa e ʻAfiona, kuo fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻe Tamai. Fai tāpuekina ange ʻEiki e toenga e ngāue ʻaho ko eni, Tamai. Ke ke langilangiʻia pē koe ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko e kakai ʻa e ʻEiki ke nau lea ʻo pehē, ʻĒmeni, ʻēmeni. Toe fakapasipasi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei lahi ʻa Sihova. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole pē ke u puke ʻa e faingamālie ko eni ke ui atu ʻa kinautolu ʻa e kau ngāue kuo ui ʻi he taʻu ko eni ke tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Pea te u kamata pē mei he faifekau. Pea ʻoku ou kole atu, kapau ʻoku ke fanongo mai ʻoku ui atu ho hingoa, kātaki fakamolemole, fakavavevave mai. ʻE haʻu pē faifekau ki loto, pea tokoni faifekau hono tafaʻaki toʻomataʻu, pea fakahaʻu leva mo e taki WMA ki he toʻohema, pea mou fakahokohoko mai ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Talangofua, kae faingofua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e faifekau ʻo e Siasi ʻo Petelihema AOG Sydney, Faifekau Mosese Siale mo hono hoa ʻAna Siale. ʻĒmeni. Haleluia. Tokoni faifekau Haʻofanga Vai mo hono hoa Liona Vai. Tauhi paʻanga Desmond Hola. Kapau pē ʻe lava mai mo ho hoa, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sekelitali, Meleʻana Tupou. Ko e taki ʻo e Menship mo e WMC, ʻoku fai fatongia ai ʻa Siaosi Vakaahi, kae ʻumaʻā hono hoa Saloni Vakaahi. Ko e tafaʻaki ʻo e youth, pe ko e Potungāue Talavou, ʻoku taki ai ʻa Malakai mo ʻUluakimata Fakahua. Ko e Sunday School, ʻoku ʻi ai ʻa Moli Talifolau Kula, pea tokoni ki ai ʻa Heu Vakaahi. ʻI he tafaʻaki ʻo e tā meʻa, ko e band mo e worship team, ʻoku ʻi ai ʻa Tūʻuta Tupouʻila. Ko e kau ʻasā leva, ko ʻElisapeti Siale, ʻUluakiola, Malakai Fakahua, ʻAfa Moala, Kelepi Moimoi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tangataʻeiki palesiteni, ko eni ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā hono tokoni, mo e kau ngāue kuo ui ki he taʻu 2026. ʻOku mau fakaafeʻi koe ke ke tuku haʻamau tāpuaki he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fēfē ke tau pasipasi fakalāngilangiʻi e ʻEiki. Ko eni ʻa e kau tangata mo e kau fefine kuo nau tali ʻio ki he fiemaʻu ʻa e Tamai Hēvani, pe ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, pe ko hotau ʻOtua. ʻIa, ʻoku fakafiefia lahi ʻaupito kiate au ʻeku vakai ki he kau ngāue kuo ui he ʻEiki ʻi he taʻu ni, pea ʻoku kau eni he siasi tokolahi ʻaupito, ʻeku sio ki he kau ngāue ko eni. ʻE sai pē ke u lau atu pē ʻa e folofola ko eni koeʻuhi ʻoku hangē kiate au ʻoku kapau ʻe fuoloa te mou fakapikopiko he tuʻu pe ʻikai. ʻE sai pē. Sai. Nau teuteu mai pē ʻa e folofola ʻe ua. ʻUluaki folofola ko e folofola ki he faifekau. Pea ko e folofola hono ua ko e folofola ki he kau ngāue. Pea ʻoku ou kole pē ke u lau atu e folofola ko ia, ʻe fakalotolahiʻi ia ki he kau ngāue ʻo e Siasi ʻo Petelihema. ʻEkisoto vahe 3, te u lau atu mo hono 9 e konga, ha ngaahi veesi mei ai ke tau fanongo ki ai. Pea ko eni vakai, ko e tangi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kuo ongo mai kiate au, pea kuo u mamata foki ki he mamahi ʻa ia kuo fakamamahi ʻaki ʻa kinautolu ʻe he kakai ʻIsipite. Pea ko eni, ke ke haʻu, pea te u fekau kiate koe kia Felo, koeʻuhi ke ke ʻomi hoku kakai ko e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Pea pehē ange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, Ko hai au, koeʻuhi ke u ʻalu kia Felo, pea koeʻuhi ke u ʻomi e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite? Pea pehē mai ʻe ia, Ko e moʻoni te u ʻiate koe, pea ko e fakaʻilonga eni kiate koe, kuo u fekauʻi koe, hili haʻo ʻomi ʻa e kakai mei ʻIsipite, te mou tauhi ʻa e ʻOtua ʻi he moʻunga ni. Pea pehē ange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, Vakai, ʻo ka u ka hoko atu ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea u pehē kiate kinautolu, Ko e ʻOtua hoʻomou ngaahi tamai kuo ne fekau au kiate kimoutolu. Pea te nau pehē mai kiate au, Ko hai ho huafa? Pea ko e hā te u tala kiate kinautolu? Pea pehē ʻe he ʻOtua, Mōsese mo ʻAna, ko e lea eni kiate kimoua. Pea pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese mo ʻAna, Ko au, ko e ko au. Pea pehē te ke lea ki he fānau ʻa ʻIsileli, Kuo fekau au ʻe he ko au kiate kimoutolu. Mōsese, ko e ʻOtua kuo ne fekauʻi kimoua ki he kakai ko eni. Pea toe pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Pea ke lea ʻo pehē ki he fānau ʻa ʻIsileli, Ko Sihova ko e ʻOtua hoʻomou ngaahi tamai, ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, kuo ne fekau au kiate kimoutolu. Ko hoku huafa eni ke taʻengata, pea ko hoku fakaʻilonga eni ki he ngaahi toʻutangata kotoa pē. Kapau te ke maʻu ha faingamālie, Mōsese, pea ke toki lau ʻa e folofola ko eni naʻe tuku ʻe he ʻOtua ʻiate au, ke lea fakahangatonu atu pē kiate koe, Mōsese. Talamai e folofola, naʻe ʻalu hifo e ʻOtua ʻo ne mamata tonu ki he mamahi ʻa hono kakai. Pea ne fekauʻi ai ʻa Mōsese ke haʻu, ʻalu ʻo fakatauʻatāinaʻi mai hoku kakai. ʻOku ʻikai toe fakaʻiloʻilonga ua ke toe fakahingoa koe ʻaki ha hingoa. Kuo ui pē koe ʻe he ʻOtua, ʻe Mōsese, ke ke haʻu ʻo hoko ko e tauhi, ke ke tokangaʻi e kakai kuo mou hū fakataha mai ʻi he ʻaho ni. Fēfē ke tau pasipasi fakalāngilangiʻi e ʻEiki. ʻI he tohi Sione, pea kei lahi pē meʻa ke fakalotolahiʻi kia ʻAna mo Mōsese. Pea te u hoko leva ki he folofola ʻe taha ki he kau ngāue. Ko e lotu ʻiloa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he tohi Sione pea ko e vahe hono 17. Ko ʻene lotu ki he ʻOtua koeʻuhi ko e kau muimui ko ē ʻiate ia, pe ko e kau ākonga, pe ko e kau ngāue hangē ko kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole pē ke u lau atu e folofola ko ia, Mou fanongo lelei ki he fekau ko eni, ko e fekau ia ki he kau ngāue. He tohi Sione pea ko e vahe hono 17. Te u lau atu mei hono 11. Pea ko e lotu pē ia te tau fai ʻaki ʻa e folofola ko eni. Pea ke u toki fakaʻosi kiate kitautolu pē folofola. Pea ko eni, te u kamata mei hono 11 ʻo e konga, Sione 17, 11, fai ki lalo pē hono fakalea. Pea ko eni, ʻoku ʻikai te u kei ʻi māmani, ka ʻoku ʻi māmani ʻa kinautolu ni. Pea ʻoku ou ʻalu atu kiate koe, ʻe Tamai māʻoniʻoni, tauhi ʻi ho huafa ʻoʻou ʻa kinautolu kuo ke foaki kiate au. Koeʻuhi ke nau taha pē ʻo hangē ko kitaua. Kau ngāue, ʻai ke mou taha, ʻo hangē ko e taha ʻa Kalaisi mo e Tamai. ʻI heʻeku ʻiate kinautolu ʻi māmani, ne u tauhi ʻa kinautolu ʻi ho huafa. Ko kinautolu naʻa ne foaki kiate au, kuo u tauhi. Pea ʻoku ʻikai mole hanau taha, ka ko e foha ʻo e malaʻia, ʻa ia ʻoku fakamoʻoni ai ʻa e tohi. Pea ko eni, ʻoku ou ʻalu atu kiate koe, pea ʻoku ou lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi māmani, koeʻuhi ke kakato ai ʻenau fiefia ʻiate au. Ko ʻetau fiefia koeʻuhi pē ko Kalaisi. Kuo u tuku kiate kinautolu ʻa hoʻo folofola. Pea kuo fehiʻa ʻa māmani kiate kinautolu, koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kinautolu, ʻo hangē foki ʻoku ʻikai ʻo māmani au. Fanongo mai kau tangata mo e kau fefine, ko e kakai moutolu ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻo māmani ʻa kimoutolu, ko e kakai moutolu ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū heʻene lotu ki he Tamai, ʻai pē ke hangē ko au mo koe ʻe Tamai, ke pehē pē ʻa kinautolu ʻa e kau ngāue ko eni ʻi Petelihema. Fēfē ke tau pasipasi ki he ʻEiki? ʻOku ʻikai te u lotua ke ke ʻave ʻa kinautolu mei māmani, ka koeʻuhi ke ke fakamoʻui ʻa kinautolu mei he kovi. Siʻi kau ngāue, ʻoua ʻe fai kovi ʻa e ngāue. ʻAi ke fakatapui kakato ʻetau moʻui, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ke kei fai pauʻu e ngāue ki he ʻOtua, ʻai ke mahino ko e kakai ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ke ka lea, ʻai ke mahino ko e lea ʻa e tangata mei hēvani. Ka ke ka ngāue, ka ke ka foaki, ka ke ka kai, ha pē meʻa te ke fai, ʻai ke mahino ki māmani, ko e kakai makehe kitautolu ia. Ko e kakai tautolu ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ʻo māmani ʻa kinautolu, ʻo hangē ʻoku ʻikai ʻo māmani au. Veesi 17. Fakatapui ʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo moʻoni. Ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Ko e Siasi Fakapenitekosi, meʻa pē ʻe taha ʻoku tau ʻiloa ai, kau toe lea atu. Ko e Siasi Fakapenitekosi ʻi māmani kātoa pē, meʻa pē ʻe taha ʻoku tau ʻiloa ai, ko e fakatapui ʻetau moʻui. Ko ʻetau mavahe pē mei he moʻui fakatapui, ʻoku tau Peniteko pē tautolu. ʻOku ʻikai ko ha Penitekosi kitautolu. ʻAi ke mahino, ʻoku fakatapui kakato ʻetau moʻui. He ngāueʻanga ʻoku ʻiloʻi ai koe ko hai koe. ʻI ʻapi ʻoku ʻiloʻi koe ko hai koe. ʻI he siasi, ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ʻai ke mahino kuo fakatapui kakato ʻetau moʻui ki he moʻoni, ki he moʻoni, ki he moʻoni. Ko e hā e moʻoni? Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tokoua, tuofefine, ko e lotu eni ʻa Sīsū, ʻe ʻOtua, ʻe Tamai, fakatapui kotoa e kau ngāue ko eni. Kakai ko eni ʻoku muimui mai ʻia Mōsese, fanongo mai, ʻai ke mou fakatapui kakato hoʻomou moʻui kotoa pē, koeʻuhi ke ako ʻa e toenga ʻo e kāinga meiate kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko hoʻo fekau au ki māmani, ʻoku pehē ʻeku fekau ʻa kinautolu ki māmani. Pea ʻoku ou fakatapuiʻi au koeʻuhi ko kinautolu, koeʻuhi ke fakatapui ʻa kinautolu foki ki he moʻoni, taʻengata mei ai. ʻOku fiemaʻu ia ʻa e kau ngāue ʻo e Siasi Petelihema, Ko e siasi māʻoniʻoni. Ko e siasi ʻoku fakatapui kakato ʻenau moʻui ki he moʻoni pe ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku tau langa e siasi, tau langa he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku tau piki mai ki he ngāue ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni, fanongo mai, ʻai ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau ngāue, vave ke foki mai hotau ʻEiki. Mahalo pē naʻe ʻikai te ke fakakaukau ʻe fai ha lea pehē kiate koe. Ko e lea lahi atu kia koe kuo mole ʻosi e ʻita ia. Heʻikai te ke maʻu ʻe koe ha kakai hēvani ʻoku nau kei ʻita. Ko e kakai ʻoku nau hū ki hēvani ʻoku ʻikai ke nau toe loi. Kakai ʻoku nau hū ki hēvani ʻoku ʻikai ke nau moʻui ʻaki e koloa ʻo e māmani ko eni. Ko e kakai kitautolu ia ʻo hēvani. Ka ʻoku ʻikai ko e kakai tautolu ia ʻo māmani. Tau nofo pē ʻi māmani, ʻosi pē ʻetau ngāue. Manatuʻi e kupuʻi lotu ko ē ʻa Sīsū. ʻOku ou lotu kiate koe Sīsū, ʻe ʻOtua ʻe Tamai, ʻoua te ke ʻave kinautolu, pe ʻoku ʻi ai ha taha ia heni ʻoku fie foki ia ki hēvani. ʻOua te ke ʻave ʻeku kau ngāue, tuku pē nautolu ʻi māmani, koeʻuhi ke nau ngāue atu ki he kakai ʻo e fonua ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku kau ʻa e kau ngāue ʻo e siasi ko eni, kau ngāue tokolahi moʻoni. ʻOku ou fanongo mai, naʻe kumi holo ha kau hiva. ʻOku ou sio mai kia Tūʻuta ʻene tangutu ʻi muʻa, fiefia lahi hoku loto. ʻOua naʻa mou polepole he ui kuo fai he ʻEiki ki hoʻomou moʻui. ʻOku fili kimoutolu mei he lau miliona ʻo māmani. Pe naʻe ʻomai koe mei Tonga, pe naʻe ʻomai koe mei Nuʻusila, pe naʻe ʻomai koe mei Niua, pe naʻe ʻomai koe mei Vavaʻu, pe ko fē ha feituʻu naʻe ʻomai koe mei ai. Naʻe taumuʻa e ʻOtua ko e ʻaho ni ke ke hoko ko e tangata ngāue maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fēfē ke tau toe pasipasi fakalāngilangiʻi e ʻEiki. ʻIo, ʻoku ʻi heni ʻetau sekelitali, ka koeʻuhi pē ko e kafo hono vaʻe. Pea ʻoku ʻi heni pē mo e faifekau, Mōsese. Pea kapau ʻoku ʻi ai mo ha toe faifekau ʻi he Saione ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou kole atu, fakamolemole, kātaki mai ke ta lotu. Pea pehē pē ʻoku fakaafeʻi mo koe Manatu, kātaki mai kimoutolu e kau matuʻotuʻa heʻetau ngāue, mou ō mai ke tau lotu maʻa kinautolu e kau ngāue kuo hanga he ʻOtua ʻo ui mavahe kinautolu mei māmani. Hoko kinautolu ko e kau ngāue ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau hiva mai pē, leoleo siʻi pē ha kiʻi foʻi hiva. ʻA e taimi tatau pē ʻe fai lotu maʻa kinautolu. Mau fekauʻi atu ki hono fanga mokopuna kotoa. ʻE Tamai, ko koe ʻoku ʻi ai ʻa e kī ki he moʻui. Fakamoʻui hoʻo tamaioʻeiki. Koeʻuhi ko e ui kuo ke fai ki he. Mau fakafoki atu e ngeia mo e lāngilangi kotoa pē ki he ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pasipasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e faingamālie ko eni te mau fai atu ai ha kiʻi hiva, kole atu ki he siasi, kāingalotu, mou kātaki mai ʻo fakavavevave mai ke fakahoko ʻetau hiva, pea talitali ʻaki ʻa e malanga ʻo e efiafi ko eni. ʻĒmeni. Kātaki Siasi ʻo Petelihema, mou kātaki ʻo meʻa mai ka tau hiva. Kātoa, kātoa.